Канал Алимы Шамильского района представляет. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал ва яцал, бокьун буго баяналъе букӀине гьаризеха, жакъа нилъ муридзаби, иншааллагьу рахӀман, нилъ унел устарзаби, вализаби, шайихзаби, нилъеца цо цӀакъго хӀал гьабичӀого, жакъад инчӀого, метер инчӀого, моцӀидасанги, кӀиго моцӀидасанги, лъабго моцӀидасанги ине бегьулелъул. Жакъад кинаб къагӀидалъ рехсани щиб, диналъул вацал ва яцал, Аллагь. ГьедигӀан цӀакъ гьаб лъабабго моцӀ тӀаде бихьилалде, Ражабги, ШагӀбанги, Рамазанги тӀаде бихьилалде дун ине кколилан абун, тӀаде кӀанцӀун чӀахӀиял чагӀиязе гӀакъуба кьечӀого. Адаб кинабниги жо адабалдасан гурони жиб щвезеги щоларелъул, адабалдалъун гурони инсанги тӀадегӀан тӀаде вахунарелъул, диналъул яцалги ва яцалги. Гьаб жо бегьуларищ кӀалбиччакъвалса хадув ине тезе? Гьаниб гъоркьа букӀун зикри, ракӀалда гьабунани щиб, рухӀалда гьабунани щиб. Доб муракъабиги, мисалалъеха, гъоркьияб гьабунани щиб, тӀасияб гьабунани щиб. Гъол чагӀи нилъеца цӀунизеха. Жакъад балагье, гьаб Ражаб моцӀ тӀаде бихьулеб буго, тӀоцебесеб батани, кӀиабилеб батани, лъабабилеб батани февралалъха. Гьеб къо щвелалделан абун, кӀудияб гӀадамазул кӀалтӀе ракӀариб буго ва чӀахӀиял чагӀиязе гӀакъубаги кьун. Жакъа нилъеца, нилъ нухда тӀоритӀулел, къаддасаллагьу асрарагьум, Аллагьас жо рухӀ бацӀцӀад гьабиял, ГӀабдужалил афанди вукӀа, АхӀмад афанди вукӀа, къаддасаллагьу асрарагьум, гьел чагӀи нилъеца цӀуничӀунани, ва нилъеца къимат гьабулеб жо нилъеца цӀуни гурищ цӀунизе кколеб? РачӀа ва нилъеца гьеб жо гьадин тӀаде кӀанцӀичӀого, ине заман щун букӀаниги, кӀалбиччан хадув ине тезе букӀине. КӀалбиччакъвалса хадув инахъали гӀадамалги дагьлъараб мехалъ, кутакаб хӀалкъай гьабулев нилъеца чӀахӀиял чагӀияца абичӀунанигиха. Гьаб нилъерго муридзабазе бугеб хитӀаб буго. Балагье, диналъул вацал, цо мисал бачина, ГьоцӀалъа ГӀабдулмажид МухӀаммадги жив шазилияб тӀарикъалъе изну кьурав чи вукӀана, ХӀажиясул МухӀаммадги, къаддасаллагьу асрарагьум, жал изну бугел чагӀи рукӀана. Гьав кӀиялго риидала заманалъ рилълъун щола гӀурисезул кьодухъа тӀаде, гӀурире тӀаде. КӀал ккун моцӀги щвени букӀун бугилангицин бицунел рагӀана гъо. Гъо мехалъ рес рекъараб мех унел рукӀидалха. ГӀурире тӀаде рахарал чагӀиязда устар рокъов ватулечӀо ХӀусен МухӀаммад афанди, къаддасаллагьу асрарагьум, киназулго. Дов устар рокъов ватичӀеб мехалъ, ХӀажияс МухӀаммадица абун буго, рилълъа, нахъе рилълъайилан. ГӀабдулмажид МухӀаммадица абун буго, я вац МухӀаммад, ГьоцӀалъа рахъарал рилълъунги рилълъун, гьаб бакъул бухӀиялъ гьани тӀадеги рахун. Гъос абун буго, нилъее щолеб жо щвана, рилълъа. Нилъее устар вихьи гурелъул мурад, нилъее щолеб жо щвей гурищ букӀараб? Адаб гьабиялдалъун щолелъулха. Нилъее щолеб жо щвана, рилълъа. Гъов росулъ вукӀун вуха гӀурив, магъилъищ ун вукӀара, кив ун вукӀарани, гьадаб бакӀалъ гьав кӀиго чи нахъруссун ву. Нилъ гьаласа лъикӀалищ ругел? Гьал чагӀияц абун нилъее щолеб жо щвана. Нилъеги щолеб жо щола адаб гьабунани. Адабалдалъун гурунани, гьаб жо нилъее щоларелъулха, диналъул вацал. Ва СагӀид афандияс абулев, къуддиса сирругьу, къаддасаллагьу асрарагьум, киналго нилъер устарзабазул игӀтикъад, устар вокьиги, вокьулев чиясул нилъеца адаб гьабулелъулха. ИгӀтикъад бугила бищун муридасул букӀине кколеб жо абулев СагӀид афандияс. ИгӀтикъад бугев чи чӀаха устаразул адабги гьабун. Жакъа балагье, гӀумруялъул кӀудияв чи вуго ГӀабдужалил афандиха, къуддиса сирругьу. Балагье, нилъеца гъов чи цӀунизе ккелари. Гьединго балагье, диналъул вацал, АхӀмад афанди балагье, тӀаде рачӀунел диниял чагӀиги, хӀукуматалъул чагӀиги, муридзабиги нилъеца щай захӀмат гьабулеб? РачӀа нилъеца нилъеда кӀвараб къагӀидаялъ чӀахӀиял чагӀазул адабги гьабун, нилъ инчӀого рукӀине хутӀарал къояцаги. Гьеб инчӀогилан абун нилъезе ккей жо гьечӀо, диналъул вацал. Аллагьас нилъ нухда тӀоритӀулел нилъер чӀахӀиял чагӀазул даража-макъам тӀадегӀан гьабеги, гьезда аскӀов нилъ къабулаллъунги гьареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.